Салам алейкум, миллетим. Анамы харип кёчген хапарын къуру да айтханлай туруучу эди. Сабийлей гитче заманыбыздан ёсюп, уллу болуп кетгинчи дери аузундан кетермегенди айтып тургъанды. Ала харип ол къыйынлыкъны кеслери кёзлери бла, къоллары бла, аякълары бла сынагъан адамла. Джаннетли болсун харип анам да, аны анасы да, кетгендиле, барысы да кетгендиле. Бизде энди аллай къарт да джокъду. Анам харип бир да аузундан кетермей айтып туруучу эди. Бу къыйынлыкъ ала угъай, биз да унутурукъ болмабыз ёлюп кетгинчи дери. Таулу миллетге бек уллу джюреклерине джюрек къыйынлыкъ болгъанды. Не этейик, Аллахны бергенин кётюрмей амал джокъду. Аллах бергенича бир сабырлыкъ да сала болур. Къыйынлыкъ бергенича мадар да бергенди харип таулу халкъыма. Ары да бардыла, бери да къайтдыла. Анам алай айтыучу эди, анамы аты Хамисат, анасы Тогъузаланы Нафий, атасы харип урушда ёлген эди. Алгъа без вести деп туруп, артда уа похоронный къагъыты келген эди деучю эди. Анамы буланы юйлеринде бир окъуп бошап, къая тышында окъуп, бийик билим алып бир джаш келип, аны уа атасы да, анасы да болмай, ёксюз джаш болуп, ол а: «Нафий, мен сизде бир кесекчик турайым, тюз джашаргъа бир джер тапханлай кетерме, ансы кесинги да сабийлеринг кёпдю, къыйнаргъа да сюймейме», — деп, бир кесек джашагъан эди дейди бизде. Артда администрацияда иш табып, ол заманда администрациягъа не зат деучю эдиле, унутдум. Ары иш табып, анда ишлеучю эди дейди. Бир кюн аталакъ солукъ этип келеди дейди. Бир кюн алгъа келген эди дейди. Нафий, таулу халкъны кёчюрген этелле, былай къагъыт келгенди обкомгъа. Дунияда бир амалыгъыз бар эсе, тапхан не зат сатар амал, бир сатар затларыгъыз бар эсе да, сатып, къолунга ачхачыкъ да этерге кюреш. Не затыгъыз бар эсе да, бир джерчикге джыйышдырыгъыз, бютеу ырысхы не зат. Бир зат алмай кетип, сабийлеринги юзюн чукъма. Бу болмай къаллыкъ хапар тюйюлдю, ётюрюк хапар тюйюлдю, приказ, Сталинден приказ келгенди. Бу болунурукъ ишди. Мен ма тюз бир кесек, тюз сизге аны билдирир ючюн чабып келеме, кёп турургъа да амалым джокъду, деп, терк окъуна къазауат этип, артха чабып кетди дейди. Анам а: «Хо, бир да бу ётюрюк хапарды. Сау миллетни къалай кёчюрюрле, ол не хапарды?» — деп, ийнаныргъа унамай эди дейди. Анам а: «Айтама, — дейди, — бу ойнап айтмагъанды, анам, ол ойнап андан бери чабып келмегенди. Ол бир зат кёрюп, билип айтып келе болур. Кел, хазырланайыкъ, адамлагъа да айтайыкъ», — дейме да, «Хо, бир да, къызым, ол ётюрюк хапарды», — деп, унамай эди дейди харип. Сора хоншуларында анамы атасыны эгечи джашагъанды. Аны да юйдегиси урушха кетгенлей, къайсы суу болгъанын айтыучу эдиле, унутханма, Дон сууму болгъан, билмейме, кёпюр бла ётюп бара тургъанлай, поезд солдатла бла, бизни солдатларыбыз бла. Ол немисле ол кёпюрню юсюн атдырып, ол кёпюрню атдыралла да, поезд бютеу суугъа къуюлуп кетип, тенгиз болгъан эсе да, не зат болгъан эсе да билмейме, бютеу анда къырылгъан эдиле дейди харип. Алай хапар келген эди дейди. Аланы, аны юйдегиси алай ёлген эди. Аны да беш-алты сабийи, мени анам 14-15 джыллыкъ къызчыкъ болур эди ол заманда. Анамы анасыны харип джети сабийи болуп, уллусу эрге баргъан эди, ала бла турмай эди. Къолунда уа алты сабийи болгъан. Анам ортанчылары болгъанды, ючюнчюмю, тёртюнчюмю, билмейме, ууакъчыкълары да болгъанды, ууакъ сабийи да къолунда. Былай бир 3-4 джыл болгъан джашчыгъы да болгъанды. Кюрешеме, дейди харип анам, алагъа чабып барама, дейди. Буба бир затны эшитирге да унамайды, былай-былай келип кетгенди, ол джашны атын да айтыучу эди, мен унутханма. Былай-былай келип, былай айтып барады, хазырланыргъа керекбиз деп. Тюз анам тенгли алада да бир къызчыкъ болгъанды да, Рая болуучу эди аты, дейди. Рая, кел, былагъа тынгыламайыкъ. Аланы да дуу бла бир нартюхлери, бизникилени да дуу бла бир нартюхлери. Бу нартюхню Нальчикге элтейик да сатайыкъ. Артда кеч болур, дейме да, къазауат этеме, дейди. Ол да терк окъуна къазауат этебиз. Экибиз да бир машокга эки челек, бир машокга эки челек нартюхню къуюп, бирин сыртыма кётюрюп, бирин къолумда, къолларымы алыша-алыша жолну узуну Хасаниядан Нальчикни базарына, Зелёный базаргъа келтирип, ол кюн ненча рейс этгенлерин унутханма, эки уа точно, тёрт окъунамы деген эди, билмейме. 30 рублей этгеним, дейди, харип, ол нартюхню сатып. Ол заманда къач хабла ол 30 рублей да, иги кесек бир затыбызгъа жарагъан эди, дейди, харип. Анамы кесинде да болгъанды, дейди, бир ачхачыкъ. Аны да анамы къолуна береме, къысдыр быланы ары, сакъ бол, деп. Анама алтын белбауу, алтын тюймеси да болгъанды, харип. Аланы уа анда сатхан элле, ач бола башлагъан заманда. Бир къызчыгъы жолда сууукъ болуп, ёпкечиклерине сууукъ тартып, ауруп, тюз жетгенлей, кёп бармай ёлюп къалгъан эди, дейди. Беш сабий, андан къалгъан беш сабийни уа, харип, ары да бардыла, бери да къайтдыла, Аллахны ашхылыгъындан. 8 мартда, ол жаш айтханыча, Гетенмаш мешина келип, сехлени аллында тохтайды, дейди. Бир жаш, солдат жаш киреди, орусча дунияны айтады, бизде орусча билген адам да жокъду, дейди. Билмейме, не зат жаншый эсе да, анам а, харип, «Ханым, бизни къайры элтирикдиле?» деп сорады, дейди. «Сизни элтип тенгизге къуярыкъдыла», деп айтады, дейди. Анам а, харип, ийнанып къалады, дейди, анга. «Элтип тенгизге къуярыкъ эселе, не атамы башына хар зат да жыяма, бир зат да аллыкъ тюйюлме, бир зат да жыярыкъ тюйюлме», деп, санлары тюшюп, терек тюбюнде шиндикге олтуруп къалады, дейди, харип. Сора аны ызындан ол чыгъып кетеди да, дагъыда аны ызындан бир уллайыракъ оруслу киши, солдат, ол келеди, дейди. Сора анам олтуруп тургъанына къарайды да: «Сен не олтураса, бабушка, ты почему сидишь? Тур ёрге, хайда, болгъанны жыяргъа керекди. Сен бу сабийлени жолда не зат ашатып барлыкъса, сен былай олтурсанг?» Тёгерекге къарайды да: «Хар затчыгъыгъыз да барды, Аллахны ашхылыгъындан, тур да, жыйгъан этигиз», дейди да. «Да бизни элтип тенгизге къуярыкъ эселе, — ангылатады, дейди анам жарты-къурту орусча, — былай айтхандыла», деп. «Ол сизге аны айтхан адамны мен бусагъатда кёргюзтюгюз, мен аны керох бла урайым, ётюрюк айтады. Сиз аллайлагъа ийнанмагъыз. Туруп сагъатдан ёрге», деп, юй ичине киреди да, тартып ундурукъдан эки тёшекни бери алып, терк окъуна тышларын сыдырып бери алады да, ол киши. Тапханын жыяд, дейди. Жууургъанла да жыяд, ботамы табад, фуфайкамы табад, сабий быстырмы табад, жастыкъ, жууургъан, бютеу тапханын ол тёшек тышлагъа не зат сыйындыралла эсе да, ариу тыгъым-тыкъма этип, анамы бир къарындашчыгъына: «Тут муну къыйырындан», деп, элтип мешинагъа салад, дейди, экисин да. «Хайда, тапханыгъызны терк-терк жыйыгъыз, заман жокъду», дейди да. Ол нартюхню къалгъанчыгъын да машоклагъа къуюп, тюйюп тюйген, а уже школа аллына элтгенден сора тюйюле, дейди, харип, нартюхню. Жыяды, барыбызны да жыйышдырады, сабийни да бютеу алалла да, Хасанияда школну аллына элтип къуялла, дейди. «Ингирде кетериксиз, былайдан поездха элтирикбиз», дейди да. Барсакъ а, дуния тютюн, халкъ гыржынла бишире, ким локъум бишире, ким гыржын бишире, болгъан къазауат эте тура эдиле, дейди. Сора анасына айтама, дейди. «Энди, буба, сен былайда тылы эт, халкъны кёресе да гыржын бишире тургъанларын. Мен а энтта да артха юйге чабайым, заман барды бир кесек. Келтиралгъанымы энтта да келтирейим», дейме да. Артха чабып бара, жолда бир арбачыкъ табама, дейди, чархчыкълары бла. Ол арбачыкъны да сюркеп барама юйге да, барсам, табаларыбыз, чоюн, къазан, челек, аякъ, къашыкъ, азмыды, дуния бла бир зат. Тапханымы жыяма, дейди, не зат алалгъанчыгъымы алама. Сора бир немеде уа, былай суугъуракъ жерде, подвалда болур эди, эшта да, 4 литр кирген кастрюльчукъ бла бир аз сют баш, аны да табама, аны да алама, дейди. Ары жетгенде иште ол сют башын харип башы мугут этип, ма ол мугутун ариу-ариулап, анда иште ашагъан эк дейди аны. Ма алай этип, ийнегибиз бар эди. Ийнекни уа ким эсе да келген этеди, сатыгъыз деп, уже черкеслеми, оруслуламы, билмейме, халкъ хар затын сатып алыргъа жайылгъан элле дейди. Ийнекни сатыгъыз дейди да, анам а сатаргъа унамайды дейди. Мен аны саталлыкъ тюйюлме, бек сюйюучю эди дейди, харип, былай бир огъурлу ийнек болуп. Атына да Зойка атап, уже кетерге чыкъгъаныбызда, мешинагъа мине туруп, анам: «Хайда, Зойка, сау къал, биз кетдик», — деп, ийнегине алай айтханда, адам къалай жилей эсе да, ийнегим алай кёзлеринден жилямукълары къуюлуп, ёкюрюп ызыбыздан алай къалгъан эди дейди харип ийнек. Ма алай бла келдик дейди. Сора ингирге дери къара къазауат этип эталгъаныбызны нетдик, ингирде жыйдыла дейди биягъы бизни мешиналагъа, поездха келтирдиле, товар вагонлагъа. Миндирдиле, тебиредик, бир-эки деп 12 кюн баргъан эдик дейди харип. Къыйналгъан да этдик, сууукъ да болдукъ жолда. 12 кюнню ичинде асыры чайкъалып баргъандан ол бу немеде, вагонда. Ол жетер жерибизге жетип тюшген заманда, былай тюзюн киши атлаялмай эдик дейди. Ол вагонда къалай чайкъалып баргъан эсек да, алай чайкъалып атлай эдик дейди харип, бир тюзелгинчи дери. Ой, жарлы миллетим, къыйынлыкъ кёрюрчю да къалмагъан, тунугъуручу, унугъуручу да къалмагъан харип. Асыры ишчи халкъдан, башларына уруннган халкъдан, анда да не болса да, тюз бир бек амалсызы болмаса, ауругъан болмаса, къалгъанлары жунчумадыла. Ишлер амалтын ачдан ёлмегендиле. Ишлеген да этдиле, ашагъан да этдиле. Жашларыбыз, къызларыбыз ма ол жунчуу дунияда да, аны ючюн бир къауумлары, ненча жаш, ненча къыз бийик билим алып келип, ненча жерде адамла болуп ишледиле. Андан къайтхандан сора да харип, мында кимге хорлатханды таулу миллетим кесин? Юйлеми ишлемедиле, журтлами ишлемедиле, жерми ишлемедиле, юймю болмадыла? Барысындан да алгъа болгъан эди, аны ючюн ишлер амалтын харип, бир кюн да ачдан ёлмегенди миллетим. Жунчутуп къоймайла ансы бюгюн да, ол жерде ол халкъ деп боллукъ эк, башыбызны ёрге кётюртмейле. Не этейик? Аллах къыйынлыкъны да берди миллетиме, сабырлыкъ да берди, бир мадар да берди. Аллаху Тагъала хар затны да кеси биле болур. Бизге ол къыйынлыкъны бергенлеге да Аллах унутуп къоярыкъ болмаз, жууапха тартыр аланы да бир кюн бир, Аллах айтса. Аллахны аллына бармазлыкъ киши да жокъду. Ол кюн Аллахны аллында берсинле жууап. Ма алай. Андан сора не айтайым, харип. Ёлгенлерибиз да жаннетли болсунла. Анда дууасыз къалгъан, къарт да болгъан, жаш да болгъан, жаназысыз къалгъан. Ненча харип жолда-къолда асыралып да къалдыла. Келип, вагон тохтагъан станциялада, тохтагъан жерледе келип, ёлюклени жыйып алып кете элле. Не эте болур элле, харип, ким биледи? Асырай болурму элле? Кимни жюрегинден кетерикди, ол къыйынлыкъланы ким унутурукъду? Аллах мындан арысында энди миллетиме быллай ачыу сынатмасын. Я Аллах, къуру таулу миллетиме угъай, къалгъан миллетлеге да, бютеу да муслиманлагъа да Аллах кёп ашхылыкъ берсин, Аллах саулукъ берсин. Амин.